riso lapen neli rong dak Umpanai. Non neli ke nanglitum kevang bang sitame sar atum, non la nekeng keso, nekeng mek sitame neli kecheng ako ke neli keng kanghang lapen kachepameji aphan tame neli kanghang pu ajok sitame pame thekthedetlo. Ningkan ko-an bak dopo? Ningkan abang ke kepholok ahut abang ke non an ke ningkan 20 dopo. Ningkan 20 dopo dei. Oh, ningkan 20 dopo lapen ningkan ke 20 putangte lason lok kachechak ning. Neli la ningkan 8 abang ke lake cherbu cherdaklo, arnivang pen rap tame. Arnisi angbong batai kethom ke neli nangkhaipo lapen chun-e, jun un-epo, ajum yang un-epo, lasonsi pholo. Pen aphi an abang ke koson ante? Aphi an abang ke la sar Elwin Teron abang pulo. Laso kesuk ke operation damnang pusi nangpulo. An la operation damnang pu amatsi ne abang ta ning chibi bepin pen kroidunlo labangso operation damji aphan abang ke. An operation det pen abang ke. Operation ahut kopilo keklem ke ante? Operation ahut abang ke la bengpet nangpo pusi hadak doctor atum abang nangpulo. Bengpetlo. Oh, an amatsi bengpetlo. Ante la bengpet pen non kosonlo kepho chetong koson anlo? Oh, la bengpet pen abang ke neli kedo abang ke, neli ok abang ke rengmesenlo. An sitame rengmesen pu aputhak sitame choklem un abang chodam un pu abang ke ne avedetlo. Avedetlo. Hem abang ko-anlo do? Nelitum neli pei pen banghini detsi nelitum bangso hem abang ke kedo. Anpar ke ante pi. Anso hem sitame tuve tumon, tumon kethe pen ajok. Hem abang ta menang anatin ke nangsek bilo lapen arpong abang sitame nangkrep bilo. An ke-i kedo adim tame tuve ke kasiksak dokoklo. An hala ne abang ta kekatji ta ita kat ta thekthedetlo, kaphere ansi dokoklo. Ante kopilo ning hang ke kethe keding atum aphan ke? An kethe keding atum aphan kachiningri abang ke sar CM Tuliram Ronghang aphan lapen ke non Uphing Maslai aphan sitame kerapji aphan chiningrilo. Matthews kopilo? Kro. Kro. Anke nangli rong ke? Sikdemakha. Sikdemakha dei. An lapu ke nangli sopilo ke? Oi, neli. Amen ke? Devita Madar. Devita Madar. Ante la lam ningje thekthepo ha? Thekthe lake. Mahang kethek pen ningje thekthe. Oi, po. Oi. Oh. Ante la lam ningje thekthe ajoine pene monit atum disability pu alam thek ke ningje thekthe, mek ave dei. Anke akeng dam thekthe atum sorkar pen akerap dodo ma kali. Sorkar state government punon ba central government punon ba itum Ulukunchi along block ta do. Block pen ta pipine kerap dodo. Lahai ante longlonglo ma? Longle. Ya ta longle dei, kerap longle lang dei. Aha, longle. Ante kopilo, arleng kethe atum kopilo kachiningri kangtung ke. Itum local MAC do lapen itum CM do, latum kopilo kerap kechohang kangtung abang ke. Arleng kethe aphan ta chiningrilo, kerapji aphan, latum lang ta langle, yate non an ya ta longle lang. Florissa Maslai. And your village name? My village is in Sikdemakha. Sikdemakha. So, all this is your properties, you are selling all this? Yes. So what things you know how to prepare, to make? I know how to make basket. Basket. Then I know how to work paddy field. Paddy field. Then I know how to work all kind of things. Then housework. Then so many things only. So how to work hard. Do you see? Do you see? Can you see? I can see little bit. You can see, right? Yeah. This is from your childhood or when you grown up? From my child only. From a child, yeah, from your childhood. Yeah. You never seen that. So the one thing is that, have you got any facilities from the government? There is a lot of facilities that through block or through many state government, or there's a lot of scheme. So that scheme and all, have you got, or do you got that one? No, no. Nothing? Nothing.